Iya! Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita kita ngena cherita ke endang sigi disediaka ba channel tu. Nyau tiga iya diatu tang mah taja iya tiga aku agi nganti cherita ke diberi unggal sepatut nya tu maya aku ngenataika cherita. Tinchin Ajih tang tampung cherita nya lalu berau bisi diterima aku. Nyadi aku nyau ngkechit ngagai cherita Tedung Raja Berani tu laban tu ke bisi dikirum iya ngagai aku kemari. Nyadi ngambi kitai kena entu balat enda masau peluang kena kitai becherita. Nyadi aku terus ka nampung ka kita cherita Tedung Raja Berani ba tusun ke 22. Nyadi tusun ke 21 cherita tu dileka ka aku naka sida serumah baru baum ke ka mindah pengudah ke depadah ke sawing ke pansut ari dalam ai maya nya. Enda tau enda ga nya dikereja sida. Nyadi aum sida serumah udah setuju magang ka meda sida nya ka dia tedung lalu nimpuh ari ke sida iya. Nyadi enti. Kitai udah setuju magang aku ka ngaga timpuh kitai pia deka tedung ngambi ke utai nya enda entu lama tetanggul ila. Gaga dia munggal akih pia deka bala sida dia nyadi beketo enda ibuh bangat lama timpuh tu. Pia ku Tedung, iya lalu madahka timpuh 10 hari puang. Lalu hari ke 11 nurun, pia deh ko Tedung bejaku enggau sida iya nya. Nyadi setuju ga sida enggau timpuh ke dipadah Tedung nya tadi. Nyadi nadai tak bangat danti lama-lama dikereja sida tu tadi. Pengudah sida ke baum dia. Tedung lalu ngasuh Engkiung enggau Remang kenu ko cherita betesau ke bala ke segulai pemakai enggau sida ngelama tu lalu pia mega rumah ke enda jauh ari sida endang ditesau magang-magang laban angka bala bela ka enggau. Pia ko Tedung nya nyadi angkat meh dua iko nya. Nadai nanggul diri udah tembu makai pagi nya seduai perlu nurun bepadah. Kenu ko nyadi temuku tali pan debai anjung ngagai tiap buah rumah ke ditesau sida iya. Nyo nganti maya sida ke nurun kenu ko cherita nyadi bela. Berandau meh sida iya lemai maya ke udah sida ke betesau tadi. Panjai ga timpuh tu laban nya 10 hari puang agi ulih lantang endur sida berandau sebelah ruai deh. Macham meh utai ke dikerandau. Nyadi udah nya kenu ko cherita chukup maya anu ninduk kediri enda ga sida tu entu bangat. Ngai berandau nyu kelalu jauh malam deh laban ngira utai ke ka dikereja ila beguna ke pengelantang amat amat. Nyadi sida enda entu berandau jauh malam enda. Tinduk meh sida iya mulai kediri ngagai bilik diri empu kenu ko iya. Nyadi tenda mukai mukai maya sida ke tinduk dia metedung lalu bisi bemimpi betemu enggau lumpung manding kenu ko. Nyadi lumpung manding lalu bejaku enggau tedung munyi tu. Ah tedung. Au. Nyadi ngelama tu tak tak berasai nyamai maya kita ke ngayau mulau munsuh nadai kala tan maya ke diserang delaban kita. Laban munsuh ke bukai ngelama tu enda sama tedung enggau iya ke ka dituju kita sekali tu. Nyadi sekali tu ketuai munsuh ke nama Lunying iya nya pama nya tegal kering sereta berani. Nyadi iya nya ukai semina berani aja enggai telih laban besi. Nyadi nuan enda tau enda bejimat tedung pia deh ko Lumpung Manding bejaku enggau Tedung dalam mimpi. Nyadi pia mega Tedung munsuh ke benama Lunying nya pedih enda ka mati laban iya nya bisi ditulung Raja Langit. Pia ke ku Lumpung Manding nanu baru tusah amat ati Tedung ninga orang tak madah ke Lunying nya lunjing-lunjing. Tusah ka mati. Tang mekenya iya tedung. Semina siti aja jalai enggau siku orang iya ke ulih munuh iya nya tedung. Pia deh ko Lumpung Manding bejaku enggau tedung. Nyadi ninga Lumpung Manding tak nyebut siku orang aja enggau siti jalai aja ulih kena munuh lunying nya. Lama tedung enda bemunyi. Laban iya ngasai kediri nadai utai enda alah ngelama tu. Tedung nya kenu ko cherita nya. Tang udah lumpung manding nyebut munyi nya berunding iya. Dia meh lalu nanya Apu. Enti baka nya sapa orang ke ulih munuh nya deh unggal? Madik ari ni menua orang ke ulih ngelaban munsuh ke nama Lunjing nya ku dek deh. Pia deh ku Tedung nanya iya baru. Eeh ila mede meda sapa orang nya. Pia deh ku Lumpung Manding bejaku enggau Tedung baru. Nai sapa nya deh ari ni orang nya datai ila deh enti kami tu tenarai ngemai orang nya narai besemaya orang nya ka ngayau kia bekeni ku enggau nya. Pia deh ko Tedung bejako baru enggau Lumpung Manding. Bisi iya enggau kita ila deh madik. Pia ga ko Lumpung Manding. Nya kita sebilik empu nya iya ke ulih munuh Lunying nya ila. Pia deh ko Lumpung Manding bejako enggau Tedung kenu ko. Ooh kami sebilik. Au enti pia sapa nya deh. Pia deh ko Tedung nama nya Engkiung Remang. Pia ga ko Tedung ga majak nanya enggai enda nemu deh laban enggai ke salah orang ngelaban munsuh nya ila deh. Nya kebuah iya. Majak nanya enti salah orang enggai kita mati laban lunying nya enggai enda nuku ke nya ga tudah tedung tu tadi. Nyadi enda puas ati tedung kenu ko cherita lalu majak iya nanya sapa nyadih nanta pia deh ko. Tedung ga nanya baru, nama nya apai aku nital? Pia ga ko iya nanya lumpung manding enda puas ati deh. Ambih sida sebilik disebut iya magang-magang guntul tanya iya. Nyadi meda baka nya lumpung manding lalu bejaku baru. Ukai unggal. Apai dek nital guntul nanta ukai enda ukai sida iya munuh nya ila ngelaban lunjing nya. Apu enti pia sapa agi deh ambih kami sebilik keraja berani tu ke disebut aku ukai magang aku dek pia deh ko Tedung ga amat ke Tedung tu. Nyadi Tedung lalu enda nemu bejaku agi laban nyau ambih sida sebilik disebut nyu ukai magang-magang. Nyadi meda baka nya lama Tedung tu berunding kadah langit dalam mimpi iya deh ngiga. Sapa orang nya. Nyadi nyau kepuas Lumpung Manding baru bejaku baru neh Tedung. Enti deka nemu anak dik iya ke nama Rumpang nya meh orang ke ulih munuh Lunjing nya ila. Pia deh ko Lumpung Manding. Ninga Lumpung Manding baka nya dia apu baka ni anak aku Rumpang nya ulih munuh munsuh. Pia deh ko Tedung deh ga iya nya tak agi mit. Pia deh ko Tedung nyaut Lumpung Manding tadi. Nyadi Lumpung Manding tak semina ulih nyebut madahka anak iya ke nama Rumpang ulih munuh Lunjing nya. Nyadi Tedung majak nanya bekeni ku anak nya ulih munuh Lunjing iya ga agi mit. Bedau sempat Lumpung Manding madah ke utai ke enggau nyentuk Tedung lalu dani baru. Kenu ko cherita, nya mia maya ke dani berunding ke jako Lumpung Manding nya lalu berunding ke anak iya dia agi mit amat anak iya nya. Kenu ko iya, bekeni ko nya ulih munuh munsuh iya ketegal kering berani nya. Nyadi iya majak berunding udah ke dani nya tadi lalu pia berunding pia iya merening ngagai anak iya ke gali ngimbai iya dia agi mit. Tesat runding laban utai ke bekenya anak ke mesai nya ke dipadah ke orang. Nyadi mata iya pan nyu enggai tinduk. Taja pen bisi asai ka mejam ke mata enda ulih laban mayuh enda utai ke bemain ba pala iya dia. Ingat ke jako lumpung manding nya. Nyau ke puas iya ke berunding manuk pengkukuk madah ke hari nyau udah ka kerebak tawas. Kenu ko. Nyadi taja pan manuk udah engkukuk. Tedung udah angkat bedau ai pansut keruai. Agi berati ke anak ke gari garing-garing agi tinduk. Kenu ko nya. Tang nyu kepuas iya berati ke nya berunding bekeni meh gaya anak ku tu dasuh ngelaban munsuh utai ke mesai nya. Pia deh ko runding Tedung. Nyu enda alah runding ke iya, iya pelalu pansut keruai. Duduk iya ba ruai dia lalu nunga. Pedilang, Bekinu meh. Kenu ko, tak enda lama udah nya apai iya nita lalu nitih ari belakang nya, ari belakang tedung. Kenu ko sama duduk dia seduai iya nya. Nya nama pia pansut ga remang pansut ga guntul enggau engkiyung lalu bejalai bejalai nuju ruai sida tedung kia. Nyadi sida iya bela bejaku berandau meh. Ba ruai sida tedung kenu ko. Nyadi maya ke berandau Nita lalu beratika ulah tedung pagi nya. Laban tak da peda sida iya tedung maya iya kena nya tedung nyaut ga seleka. Nyadi maya orang kena nanya tedung enda bejako baka ke bisi utai derunding. Nyadi meda baka nya dia Nita lalu bejako, Apu Anggat, nama tak lain aja pendiau dek daripada aku pagi tu tak enda bagak baka ngelama tu. Pia dek ko Nita, nama bisi utai ngachau, bisi mimpi enda manah dek dom. Pia dek ko Nita nanya Tedung maya nya kenu ko nya. Nyadi meda pekenya lama Tedung enda nyaut apai Anita enta deh. Panjai seput tarit iya laban bekeni ko aku ka madah utai tu. Laban disebut ke pechaya ke enda orang tu legi. Bekenya deh ko runding Tedung laban nya apai empu ke. Nyadi bedau sempat Tedung ke bejako tadi peda pansut Dayang Inya tadi ngemai anak ke nama Rumpang nya duduk ba ruai sida dia nya. Nyadi maya nya sida iya sama bela berandau. Nyadi maya nya deleka ke Dayang Inya Rumpang nya tadi. Rumpang baru nemu duduk nyadi deleka ke tang rayap. Ngagai apai iya tedung lalu duduk. Atas peh apai tedung ke benung bekindu dia. Kenu ko. Nyadi udah sida iya bela nyau mayuh mutai ke kerandau. Rumpang pan udah dame apai iya tedung. Udah nya baru tedung nusi mimpi iya malam nya. Kenu ko. Nyadi beketo ko mimpi aku malam apai. Nya utai ke dikerunding ka aku tu. Ngasuh tesat ne runding aku tu ka bekira. Tak nyelai deh. Aku tak mimpi betemu enggau lumpung manding malam tadi. Pia deh ko Tedung bejako enggau sida ke bisi dia. Nai nama utai ke dipadah ke lumpung manding ngagai dek dangat dum. Pia deh ko Nita utai ke ngasuh dek bangat nyau tusah ati. Nyadi beketo ku iya apai, utai ke dipadah ke iya, dini aku enda tusah ati. Menua iya ke ka dikayau kitai ke sekali tu. Ukai ita sengapa, ukai ita baka munsuh ke kala delaban kitai ngelama tu. Enti nitih utai ke disebut Lumpur Manding ngagai aku. Nyadi ketuai munsuh ba menua nya. Benama Lunjing. Lunjing nya tusah amat ka mati laban iya enggai telih enti nitih utai ke padah Kelumbung Manding. Ha nya utai ke bangat ngirau ke ati aku. Pia deh ko Tedung bejako enggau sida dia. Nyadi iya nya ukai semina kering berani iya pan sereta kebal enda ulih telih laban duko. Ilang menua ke debai aku ari Panggau nya. Pia deh ko Tedung bejaku baru. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita Nitai pan lama meh berunding laban pama duko ilang menua iya nya nadai utai enda alah ngelama tu. Tang maya nya. Lumpung manding ga bisi madah ke iya orang nya enda ulih telih laban duko nya. Apu pama munsuh nya enti enda ulih duko da nya angat dum pia deh ko Nita. Iya pia ko Lumpung manding madah ka aku laban Lunjing nya bisi ditulung Raja Langit. Nya kebuah iya bangat. Kebal baka nya. Pia deh ko. Tedung bejako enggau apai iya. Nyadi kitai bela nemu duko iya ke dikena tedung nya ukai duko sengapa nya. Endang duko ke diberi apai Keling empu deh. Kumbai orang duko beri segundi sepit api deh. Orang ke. Diau ba Depangau apai Keling endang sigi orang Panggau Libau nya. Nya enda ga tebunuh Kelunjing. Dini enda ngasuh sida iya tusah ati. Nama mutai kena ngelaban iya nya ila. Pia deh ko runding sida iya dia. Enti nya amat enda ulih pantap ngena duku ilang menua deh nya. Nyadi iya ke udah-udah apai pia deh ko. Teduang bejaku baru. Duku ilang menua ke tu ni jenis kebal ni bansa kebal. Ulih buka iya magang, ulih pantap magang. Tang melunying nya enda ulih bunuh ngena nya. Pia deh ko Teduang ngulang jaku iya baru. Nya. Nyadi meda baka nya sida nital pan nyu panjai merunding ninga utai ke disebut. Anak iya tedung tadi deh balat endar ga pengering enggau penegar Lunjing laban ke ditulung Raja Langit. Nyadi ninga tak bisi orang berandau deruai. Sawing lalu ngangau, Oi, nama utai kerandau kita tak betugung dia? Pia deh ku Sawing. Nyadi malik sida ngagai orang ngangau peda tak Sawing, Sawing lalu enggau sida berandau dia ga nitih. Dudi empai nemu utai ke kerandau kurang deh. Nama utai ke dikerandau kita deh. Pia deh ko Sawing nanya sida iya dia. Eeh Sawing berandau ke aum ke debai dek suba. Tang meh menua ke ka. Dituju kitai nya enti nitih ke mimpi aku Sauyang. Ukai tak menua sengapa nya. Tak duan raja berani ke tegal kering sereta enda ulih telih. Pama duko aku nya jarang kitai di menua tu enda nemu duko aku nya ngelama tu. Nya pan depadah ke orang enda ulih kena munuh munsuh ke nama Lunjing. Nyadi enti deka nemu ketuai munsuh ke ba menua ka dalah kitai nya lunjing nya. Pia ko Lumpong Manding madah ka aku dalam mimpi. Pia deka Tedung madah ke Sawing tadi. Nya. Nyadi kami tu berunding ke pengering munsuh nya. Pia deka Tedung bejaku baru. Apu enti baka nya. Baka ni kitai ka. Ngalahka menua nya ila deh. Iya pama siku nya enda alah laban kitai. Enda alah bunuh kitai. Enda entu nyamai kitai laban iya. Laban iya ulih ngelaban bala kitai ke bukai. Pia deh ko sida iya ga bejako enggau Tedung tadi. Enda nyadi beketo enti nya amat. Pia deh ku Tedung bejako baru. Taja pia nya kering ketegal kebal enda ulih pantap ngena duko aku tang siko ari bala kitai ditu iya ke ulih munuh munsuh nya kenu ko Lumpong Manding madah ngagai aku dalam mimpi. Pia deh ko Tedung bejako baru enggau bala sida dia. Nyadi nyu tegenung baru sida iya. Ninga Tedung madah bisi ga orang ke ulih munuh nya. Tang Tedung asai ke enda pechaya ndai sapa nya diangat orang ke ulih munuh munsuh nya kenu ku dek. Enti iya nya orang ke ulih munuh iya anang asuh orang bukai nangkup asal kitai tetemu ke munsuh nya enggai kitai nyau bebadi ga laban iya. Pia deh ko Nital bejaku baru enggau Tedung. Nyadi, ka le lemau, ka memalu ga aku nyebut utai tu. Enggai ke tu nyu asai ke betundi. Asai ke enda amat, enda betul didinga kita. Pia deh ku Tedung. Nemu aku tu laban tu utai ke disebut orang orang ari Panggau nyin. Tang ati ke enda nyamai. Mantai ke tu nya maku lubah endar nyebut iya tang laban kita ke ka nemu. Sebut aku aja nemu nya amat tauka bula awak kitai empu ga berunding ke nya ngambi ke sama berunding enggau aku. Pia deh ko Tedung bejaku baru. Ndai sebut manggat ni bagi iya pama nya ke ditunjuk aku orang nadai kitai ngumbai nya bula deh. Pama iya unggal dek lumpung manding nya ke nyebut ke dek. Pia dek ko Nita bejako enggau anak Tedung tadi. Nyadi meda baka nya ngah tu meh apai enti nitih ke lumpung manding. Igat rumpang tu anak aku ke mit tu. Pia dek ko Tedung nyadi nyut genung sida iya. Meda. Tedung tan nyebut anak tebaru ke baru tau duduk depadah ke ulih munuh munsuh iya ke nama Lunjing nya. Nyadi sida tu ke ngayau enda lama da nya agi ka nurun ngayau kin. Nya bekeni ku sida ka ngelaban nya enti nya enda ulih mati laban rumpang nya tak baru tau duduk nya dia kita berunding. Reti nya maya sida ngayau tu enda ulih mati metudah. Lunjing nya laban sida iya. Ha baka nya ko utai ke dikerunding ke sida tu tadi. Nyadi tak baru badu tedung nya ke nyebut semina rumpang anak ke baru tau duduk nya aja iya ke ulih munuh lunjing nya. Sepi sida tak semetak geregal sida nyu baka ke patah asai iya. Kenu ko malik sida iya peda. Rumpang iya ke dipangku. Apai iya teduang tadi tengentak kaki iya kia. Teri endang malat nya. Semua sida ke duduk dia tekenyit magang laban rumpang ke ngentak kaki iya nya tadi. Deh meda pengemit tebaru tau duduk. Kenu ko nya meda baka nya dia lalu tuchum ake iya nital meda ulah rumpang nya tadi. Nyadi udah rumpang ke ngentak kaki nya tadi. Nital lalu bejaku baru, Au pia. Huh. Nadai ngawa asal munsuh nya ulih dengah kitai ila. Nadai nyadi ke penanggul ka sapa sapa orang ke dipadah ke ulih munuh iya. Nadai menya ngawa. Asal nya ulih laban anang aja nadai orang disebut iya ulih ngelaban nya. Nyadi ke penanggul nyadi ke penusah ba kitai. Pia deka nital nya pan pamai nyebut nya ulih nya. Nama utai dikenangi nama utai kenakut pia deka nital pama nya udah dipadah ke orang. Nyadi ninga. Nitai nyebut munyi nya, bala sida Sawing sida Engkiung kenu ku cherita bala sida Guntur nadai bemunyi orang. Laban rumpang ke agi mit nya tadi ke dipangku apai iya Tedung nya. Nyau tegal dipeda sida iya maya nya. Nya nama deh nyu udah meh randau sida dia orang ke patut ngelaban lunjing pun nyu udah dipadah ke. Baka ke bisi jalai nya dipeda laban utai ke ngemit nya sida udah ngasai ke utai ke dikereja iya tadi. Maya sida ke makai pagi nya pan nyu udah datai ga endur maya ke makai nyadi sida iya lalu dikangau ke orang makai ke bilik pia mega. Sawing lalu ngemai debai sida nital makai ke bilik sama debilik din. Kenu ko nya. Nyadi utai ke nyelai depeda sida iya maya makai nya. Rumpang tu tak nemu ngerayap nuju ngagai duko iya ke debai iya ari ada suba. Ingat kita, rumpang tu ada bisi ngemai utai ke bekenya suba. Kenu ko nya. Nyadi tang rayap rumpang ngagai duko iya lalu dikayam iya dambe iya sangkuh ke debai ari ada lalu pia mega dikayam iya terabai ke debai iya suba. Kenu ko nya, lama iya bayam te nya. Alit nal ati bala sida iya dia meda pengawa rumpang tu. Agi mit amat udah nemu reti utai nya. Tang lebuh maya rumpang ke ngayam utai nya pagi nya manah nal mata hari tadi. Kenu ko cherita maya sida ke makai tu. Sekali sida iya meda hari nyu balik chelum dinga tak bebunyi. Guntul. Kenu ko nya, nyelai amat udah rumpang ke megai utai nya. Nyadi majak taja baka nya, majak sida iya makai dia. Jam kitai madah ka aku anang majak ke agi. Nyadi peninga au cherita Tedung Raja Berani ba Tusun ke 22 tinggal ka aku ditu laban naka tu ga ke bisi ba aku nyadi tusun ke nampung ke tu dinga kitai baru nganti unggal tu ngirum ka aku baru uhh cherita Tedung Raja Berani tu jadi taja pia arap kita teperindang mekang masa iya baru nengka rumpang ke nemu ngayam perengka ke debai ari ada suba. Neka nya nyadi aku arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku sekali tu. Terima kasih.